Upallebbangngi pole ri kissa ajajingenna ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pada toha upallebbanna pakkebbu makessingnge tennu tau abkariyae. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Naiya surugae nasibawa fappenyamenna ritu, upappana punnai tau massalawae nenniya tau maffassalamae, enrengnge tau maffabbarakka'e masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. Nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, mapuang maraja akkamase ri lino, namasarro makkamase matti ri ahera. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه. Ufammulai moki ritu nasaba aseng sa'matanrena Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkana makkattaiwi atabbollo-bollonganna maegae barakka masse ri iya, iyana pura nabbereang enrengnge nafappanyamengnge. وأثني بحمد موارده سائغة هنية. Ufakkolingi nasaba fappojikku na iya apolengenna barakka'e malomoi napasau kininnawa. ممتطئا من الشكر جميل مطاياه. Rigau engka kuttonangiwi ritu asukkurukeng maserro kessingnge. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية. Massalawakki nenniya maffassalama tokki ri tajang naposifakengnge lebbi riyolo ri fammulangenna. المنتقل في الغرر الكريمة والجباه. Iyanaritu tajang lele pulanae ri rupa mattappae namalebbi nenniya alinru tepue namacarilla-killa. واستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية. Nauruntu'ni ritu fabberena Fuang Allahu Ta'ala ri gau engka kufurennui fabbere mattantung siajing mareppe'na Nabitta. ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. Nenniya lebangengngi fangngulutta sahaba'e enrengnge sininna tau makkacueriangngi. Kuetopa sininna tau marewangngiangngi. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية. Nauruntu iritu apatiroangnge pole ri Fuang Allahu Ta'ala, sarekkuammengngi naolai laleng macakkae namatajang. وحفظا من الغواية في خطط الخطا وخطاه. Enrengnge utuntui akkale tutue pole ri apusangnge, ri jori'na atassalangnge enrengnge jokka-jokkana. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية. Ufallebbangngi pole ri kissa ajajingenna ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pada toha upallebbanna pakkebbu makessingnge tennu tau abkariyae. ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه. Rigau engka kubantui pole ri abbattireng malebbina Nabitta, pada toha atoro'na geno-geno mutiarae nabukessingeng ri farengkalingae. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية. Mellau tulung ri elo ullena Puang Allahu Ta'ala nenniya awatangenna. فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. Nakarana de' paulle, de' to awatangeng, sangadinna kumanemmui ri Puang Allahu Ta'ala. Sadaqallah.